Les garçons ne verront qu'Ismène avec ses bouclettes et ses rubans, et ils me la laisseront sur les bras. Eh bien, tu vois, tu étais comme ta sœur, et pire encore. Hypocrite, qui est-ce? Un voyou, hein? Peut-être? Un garçon que tu ne peux pas dire à ta famille. Voilà, c'est lui que j'aime, je veux l'épouser. C'est ça, hein? C'est ça? Réponds donc, fanfaronne. Antigone a encore un sourire imperceptible. Oui, nourrice. La nourrice. Et elle dit oui, miséricorde. Je l'ai eue toute gamine. J'ai promis à sa pauvre mère que j'en ferais une honnête fille. Et voilà. Mais ça ne va pas se passer comme ça, ma petite. Je ne suis que ta nourrice, et tu me traites comme une vieille bête. Bon, mais ton oncle Crayon saura, je te le promets. Antigone, soudain un peu lasse. Oui, nourrice, mon oncle Crayon saura. Laisse-moi maintenant. La nourrice. Et tu verras ce qu'il dira quand il apprendra que tu te lèves la nuit. Aimant, et ton fiancé? Car elle est fiancée. Et à 4 heures du matin, elle quitte son lit pour aller courir avec un autre. Et ça vous répond qu'on la laissa. Voudrait qu'on ne dise rien. Tu sais ce que je devrais faire? Te battre comme lorsque tu étais petite. Antigone, nounou, tu ne devrais pas trop crier. Tu ne devrais pas trop être méchante ce matin. La nourrice. Pas crier. Je ne dois pas crier par-dessus le marché. Moi qui avais promis à ta mère, qu'est-ce qu'elle me dirait si elle était là? Vieille bête, oui, vieille bête, qui n'a pas su me la garder pure, ma petite. Toujours à crier, à faire le chien de garde, à leur tourner autour avec des lainages pour qu'elles ne prennent pas froid, ou des laits de poule pour les rendre fortes. Mais à 4 heures du matin, tu dors, vieille bête, tu dors, toi qui ne peux pas fermer l'œil et tu les laisses filer. Marmotte, et que tu arrives, le lit est froid. Voilà ce qu'elle me dira ta mère, là-haut, quand j'y monterai. Et moi, j'aurai honte, honte à en mourir. Si je n'étais pas déjà morte, et je ne pourrais que baisser la tête et répondre, Madame Jocaste, c'est vrai. Antigone. Non, nourrice, ne pleure plus. Tu pourras regarder ma mère bien en face quand tu iras la retrouver. Et elle te dira Bonjour, nounou. Merci pour la petite Antigone. Tu as bien pris soin d'elle. Et elle sait pourquoi je suis sortie ce matin. La nourrice Tu n'as pas d'amoureux? Antigone Non, nounou. La nourrice Tu te moques de moi alors? Tu vois, je suis trop vieille. Tu étais ma préférée malgré ton sale caractère. Ta sœur était plus douce, mais je croyais que c'était toi qui m'aimais. Si tu m'aimais, tu m'aurais dit la vérité. Pourquoi ton lit était-il froid quand je suis venue te border? Antigone, ne pleure plus, s'il te plaît, nounou. Elle l'embrasse. Allons, ma vieille bonne pomme rouge. Tu sais quand je te frottais pour que tu brilles. Ma vieille pomme, toute ridée. Ne laisse pas couler tes larmes dans toutes les petites rigoles. Pour des bêtises comme cela. Pour rien. Je suis pure. Je n'ai pas d'autre amoureux qu'aimant. Mon fiancé, je te le jure. Je peux même te jurer, si tu veux, que je n'aurai jamais d'autre amoureux. Garde tes larmes, tu en auras peut-être besoin encore, nounou. Quand tu pleures comme cela, je redeviens petite, et il ne faut pas que je sois petite ce matin. Entre Ismène. Ismène, tu es déjà levée? Je viens de ta chambre. Antigone, oui, je suis déjà levée. La nourrice, toutes les deux alors, toutes les deux vous allez devenir folles et vous lever avant les servantes? Vous croyez que c'est bon d'être debout le matin à jeun? Que c'est convenable pour des princesses? Vous n'êtes seulement pas couverte, vous allez voir que vous allez encore me prendre mal. Antigone, laisse-nous, nourrice. Il ne fait pas froid, je t'assure. C'est déjà l'été. Va nous faire du café. Elle s'est assise, soudain fatiguée. Je voudrais bien un peu de café, s'il te plaît, nounou. Cela me ferait du bien. La nourrice, ma colombe, la tête lui tourne d'être sans rien, et je suis là comme une idiote au lieu de lui donner quelque chose de chaud. Elle sort vite. Ismène, tu es malade? Antigone, ce n'est rien, un peu de fatigue. Elle sourit. C'est parce que je me suis levée tôt. Ismène, moi non plus, je n'ai pas dormi. Antigone, sourit encore.
Il faut que tu dormes, tu serais moins belle demain. Ismène, ne te moque pas. Antigone, je ne me moque pas. Cela me rassure ce matin que tu sois belle. Quand j'étais petite, j'étais si malheureuse, tu te souviens? Je te barbouillais de terre, je te mettais des vers dans le cou. Une fois, je t'ai attachée à un arbre et je t'ai coupé tes cheveux, tes beaux cheveux. Elle caresse les cheveux d'Ismène. Comme cela doit être facile de ne pas penser de bêtises avec toutes ces belles mèches lisses et bien ordonnées autour de la tête. Ismène, soudain, pourquoi parles-tu d'autre chose? Antigone, doucement, sans cesser de lui caresser les cheveux. Je ne parle pas d'autre chose. Ismène, tu sais, j'ai bien pensé, Antigone. Antigone, oui. Ismène, j'ai bien pensé toute la nuit. Tu es folle. Antigone, oui. Ismène, nous ne pouvons pas. Antigone, après un silence de sa voix. Pourquoi? Ismène, il nous ferait mourir. Antigone, bien sûr, à chacun son rôle. Lui, il doit nous faire mourir, et nous devons aller enterrer notre frère. C'est comme ça que ça a été distribué. Qu'est-ce que tu veux que nous y fassions? Ismène, je ne veux pas mourir. Antigone, doucement, mais aussi j'aurais bien voulu ne pas mourir. Ismène, écoute, j'ai bien réfléchi toute la nuit. Je suis l'aîné, je réfléchis plus que toi. Toi, c'est ce qui te passe par la tête toute la nuit. Et tant pis si c'est une bêtise. Moi, je suis plus pondérée, je réfléchis. Antigone, il y a des fois où il ne faut pas trop réfléchir. Ismène, si, Antigone. D'abord, c'est terrible, bien sûr, et j'ai pitié, moi aussi, de mon frère. Mais je comprends un peu notre oncle. Antigone, moi, je ne veux pas comprendre un peu. Ismène, il est le roi, il faut qu'il donne l'exemple. Antigone, moi, je ne suis pas le roi, il ne faut pas que je donne l'exemple, moi. Ce qui lui passe par la tête, la petite Antigone, la sale bête, l'entêtée, la mauvaise, et puis on la met dans un coin ou dans un trou, et c'est bien fait pour elle. Elle n'avait qu'à ne pas désobéir. Ismène, allez, allez, tes sourcils joints, ton regard droit devant toi, et te voilà lancé sans écouter personne. Écoute-moi, j'ai raison plus souvent que toi. Antigone, je ne veux pas avoir raison. Ismène, essaye de comprendre au moins. Antigone, comprendre? Vous n'avez que ce mot-là dans la bouche, tous, depuis que je suis toute petite. Il fallait comprendre qu'on ne peut pas toucher à l'eau, à la belle et fuyante eau froide parce que cela mouille les dalles, à la terre parce que cela tache les robes. Il fallait comprendre qu'on ne doit pas manger tout à la fois, donner tout ce qu'on a dans ses poches aux mendiants qu'on rencontre, courir dans le vent jusqu'à ce qu'on tombe par terre et boire quand on a chaud, et se baigner quand il est trop tôt ou trop tard, mais pas juste quand on en a envie. Comprendre, toujours comprendre. Moi, je ne veux pas comprendre. Je comprendrai quand je serai vieille. Elle achève doucement. Si je deviens vieille. Pas maintenant. Ismène, il est plus fort que nous, Antigone. Il est le roi, et ils le pensent tous comme lui dans la ville. Il sent des milliers et des milliers autour de nous, grouille dans toutes les rues de Thèbes. Antigone, je ne t'écoute pas. Ismène, ils nous hueront, ils nous prendront avec leurs 1000 barres, leurs 1000 visages et leur unique regard, ils nous cracheront à la figure, il faudra avancer dans leur haine sur la charrette avec leur odeur et leur rire jusqu'au supplice. Et là, il y aura les gardes avec leurs têtes d'imbéciles, congestionnées sur leur col raide, leurs grosses mains lavées, leur regard de bœuf qu'on sent qu'on pourra toujours crier. Essayez de leur faire comprendre qu'ils vont comme des nègres et qu'ils feront tout ce qu'on leur a dit scrupuleusement sans savoir si c'est bien ou mal. Et souffrir, il faudra souffrir, sentir que la douleur monte, qu'elle est arrivée au point où l'on ne peut plus la supporter, qu'il faudrait qu'elle s'arrête, mais qu'elle continue pourtant et monte encore comme une voix aiguë. Oh, je ne peux pas, je ne peux pas. Antigone, comme tu as bien tout pensé. Ismène, toute la nuit, pas toi? Antigone, si, bien sûr. Ismène, moi, tu sais, je ne suis pas très courageuse. Antigone, doucement,